Lagi kegirangan bener dah. Kenapa tuh ye? Katanya dapat encu banyak, dapat encu aja seneng bener ye. Nah, pada penasaran kan? Nih yuk, cus langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Teman-teman, El lagi jalan-jalan nih sembari nyari ondel-ondel. Ada kuda. Lucu-lucu bener kudanya. Nah, sebelah sini ada delman lagi. Kira-kira ondel-ondel boleh kagak ya naik kuda apa naik delman? Nope. Nah, kayaknya kagak bisa dah. Kan ayah berat. Nah, di sana ada ondel-ondel mah teman-teman. Pakai baju merah. Cile, lagi joget Romannya. Lagi kesenengan apa kegirangan noh Romannya. Ntar ya tungguin di depan ah. Kita tungguin di depan ya teman-teman. Ntar kita cegat, kita papak dari mari aja. No dia no. Ntar dia nyamperin nih di mari. Lagi kegirangan bener no, kesenengan kenapa ya? Ntar kita tanyain teman-teman, ayo juga kepo dah. Ntar dulu no, kayaknya dia ada fans no. Ah, mulai kesini dah. Pak, oi Pak, tungguin di mari Pak. Halo. Hei, Pak, senang bener dah. Iya. Kenapa Pak? Enggak, ini ayah dapat encu banyak banget. Oh iya, nyari encu. Iya, kan sekarang lagi zaman ikan cupang, Pok. Itu tadi ayah habis nyari encu, dipanggil sama bocah minta foto. Oh ya Allah, iya. Pok, pede bener. Foto itu bajunya kucel bener, Pok. Iya, namanya habis dari sawah, Pok, Oh, nyari dari encu. sawah. Iya. Nih, Pok, bakalan ini anda. Bakalan beli baju ya. Makasih. Iya, beli baju 2000 perak. Ya udah, Pok. Ayo, Pok. Mau pulang lah, dadah. Iya, Mau udah. mandi. Ya Allah, Pok, iya kotor bener. Iya, malu ayah. Ya Allah, teman-teman, nah ondel-ondel habis nyari encu di sawah. Kegirangan bener dapet encu. Kayaknya dia punya ikan cupang banyak bener dah. Sekarang pan ikan cupang lagi mahal ya teman-teman. Iya. Atau dia dagang iya. ikan cupang kali ya. Pak, ayo balik dulu ya. Oh, dia banyak fans.